Phaini 12 tarikh o chwng Tipra Mothani badai sarpanch kwbang bai pairwnai. Phaini 12 tarikh o chini Tipra Mothani badai sarpanch kwbang bai pairwnai. Bubagra long live. CM sir Jamatia ki. Tipra Mothani badainai sarpanch kwbang bai pairwnai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Sarpanch Jamatia long live. Abohai nwng tini chini sir phaijak, chini sir ni bisingtwi chwng kaham khe chwng bujina lainai, naina lainai, bwskango chwng bahai khe ta bahai khe samung tangnai, bwskango chwng bahai khe chwng Bwskang 12 tarikh o chini Tipra Motha nangwi sarpanch kwbang bai pairwnai. Pairwnai, pairwnai. Bubagra long live. Long live, long live. Tiprasa long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live. Long live, long live. Bwskang 12 tarikh o chwng sarpanch kwbang bai pairwnai. Pairwnai, pairwnai. Bwskang 12 tarikh chini Tipra Motha nangwi chini sarpanch kwbang bai pairwnai. Pairwnai, pairwnai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Sarpanch long live. Long live, long live. Sarpanch long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Phaini 12 tarikh chwng Tipra Motha nangwi chini sarpanch kwbang bai pairwnai. Pairwnai, pairwnai. Bwskang 12 tarikh Tipra Motha ni badainai sarpanch kwbang bai pairwnai. Pairwnai, pairwnai. Phaini 12 tarikh Tipra Motha ni badainai sarpanch kwbang bai pairwnai. Pairwnai, pairwnai. Bubagra long live. Long live, long live. Kwbang bai pairwnai. Pairwnai, pairwnai. Phaini 12 tarikh kwbang bai pairwnai. Pairwnai, pairwnai. Bubagra long live. Long live. Sarpanch chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Sarpanch chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Phaini 12 tarikh chwng sarpanch chwng kwbang bai pairwnai. Pairwnai, pairwnai. Phaini 12 tarikh chwng sarpanch chwng kwbang bai pairwnai. Pairwnai, pairwnai. Long live. 12 tarikh chwng sarpanch chwng kwbang bai pairwnai. Pairwnai, pairwnai. 12 tarikh chwng sarpanch chwng kwbang bai pairwnai. Pairwnai, pairwnai. Bubagra long live. Long live, long live. Sarpanch Jamatia ke long live. Long live, long live. Bubagra ke. Jai. Bubagra ke. Jai. Tiprasa ke. Jai. Ready, ready. Ready, ready. Bubagra long. Pairwnai. Pairwnai, pairwnai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Phaini 12 tarikh Tipra Mothani badai sarpanch kwbang bai pairwnai. Pairwnai, pairwnai. Phaini 12 tarikh Tipra Mothani badai sarpanch kwbang bai pairwnai. Pairwnai, pairwnai. Tiprasa long live. Long live, long live. Buma Sikla Bodol long live. Long live, long live. Phaini 12 tarikh Tipra Mothani badai sarpanch kwbang bai pairwnai. Pairwnai, pairwnai. Phaini 12 tarikh sarpanch kwbang bai pairwnai. Pairwnai, pairwnai. Phaini 12 long live. Long live, long live. Tipra Mothani wngwi chwng sarpanch kwbang lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Mothani wngwi sarpanch no chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Long live, long live. Phainai 12 tarik sal porjonto kwbang bai pairwnai. Pairwnai, pairwnai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra. Atrai colony o phai sok phaijak Soigoria BC ni. Chwng pura Soigoria BC o chwng ward bhittik kaisa chikon chikon soba khainani bagwi yapri selaijak. Tini chwng oro jaga Satrai colony o bo haino oroni ward o chwng tabok program rok pailaikha bwskang chongmari no twiwi. Naharmung kaisa no chwng chini bubagrani wansokmung no chwng bahai khe bwskango charo lai mano, chini choba no teibo bahai khe kwrak khai mano, chini choba no rak rwui chwng chini land rights, economic rights, chini ADC ni empowerment teibo 125th amendment khairwnani bagwi chini choba no chwng teibo kwrak khainai, omo hai chwng kok message rok phaikha. Chini oroni lukurok bo joto khatung laijak, sakthar laijak, bwskango bo, borok bo haino bubagra no loge ronai, loge ronani bagwi kami ni je busiya tongnai, tabuk phano chini loge o phaiya tongnai rokno borok bo salainai hwnwi tini kok chap lai. Sir, door to door khai tini lukurokni bwswk hamjakmung mankha? Actually, chwng oro jaga door to door khaiya, ward bhittik kaisa chikon chikon soba khaio. Belai positive, jotono bubagra no wansugwi loge ronai hwnwi tonglaijak. Karon chini Tiprasa dophani bagwi choba khainai hinkhe chini bubagra oroni kamini lukurok jotono saimanjak. Hani bang belai positive, joto lukurokno chini bubagrani loge o tongo. Baksa tabuk bo sir o Tiprasa rok Maharaja no hamya sai tongnai rokno nwng tamo sana muchung? Je tabuk phano busiya rokno ang sanani muchungo, chini laibuma philwi naidi, chini laibuma philwi naikha hinkhe businai je chwngno hajaknai, chwngno phiyokni muchungnai, chini bobiswtni bagwi samung khainai practically swbabo omo chwng busi thai kwlaio. Karon je tabuk phano BJP wngnai, CPM wngnai, Congress khainai takhukrok tabuk phano busiya kho je chini bubagra chini Tiprasano je phiyoknani bagwi choba khaimani, choba khaiwi tongmani no, message rwmani no tabuk phano busiya tongkho. Je busiya rokno ang sanani muchungo, nirok deeply wansugwi naidi, je phatar hani phainai rok borok chini kuno dino kaham naiglak, tei chini thwi kwrwngya rok chini Tiprasano phiyoknani kuno dino borok kaham naiglak. Tei chini amchaini problem no bo borok Agartala tongwi, jemon tini Satrai Molsom kami hai, nini Soigoria BC hai, omo hai rogo borok kuno dino twma practically problem tong, kuno dino borok siya, Agartala tongwi borok decision nawo, Agartala tongwi ni borok samung no khainani muchukjago. Hani bang chini amchai o hwnkhe kuno development bo sok phaiya, nini samung hamkrai bo sok phaiya. Hani bang lukurok chwbo chajakya. Hwnkhe o jaga o je tabuk bubagra no haya hoi tongnai rokno hwnkhe ang sanani muchungo, nwng nini mokol khulogwi naidi, khunju phiyogwi khwnai naidi, tei nini bokhorok bai wansuk naidi, practically samung tangnai, wansuknai, chini Tiprasano phiyoknai hwnwi samung khainai bo swbabo ekmatro bubagra. Kamini ani takhuk kaham, bukhuk kaham sono khulumma yapharo. Je nangmani kok bo sai thang ha, chwng chini bubagrani wansukmungno bwskango bahai khe samung phwnang lainai. Chini o vote juddo o chwng kwplai wnglainani bagwi nirok borokni sohojogita nango, nirok borokni chubachu nango. Nirok borok ano vote rwui kwplai khai khe chini Maharaja bo teibo phan raknai. Joto chini Maharaja ni chongjak candidate 28 o 28 no jodi chwng kwplai wngkha hinkhe chini thung problem chwngno borok rwani bangwi masa tiyoknai hai se. Chwng eto din rajnoitik bhabe chwng socheton kwrwini bagwi, silaiyani bagwi chwng je chini manthai manliya hai se. Rang puisa wngthung, nini lekha porinani sujok wngthung, chwng chikitsa khaijani sujok wngthung, lamani bebosta wngthung, borok chwngno khaini se muchukjakya. Agartala o tongwi oroni Satrai nini colony o twma problem borok siya. Chwngle chini party ni neta rok jo jephru phru no phaiwi guriwi nai tong phaio. BJP ni kuno neta Agartala o tongnai je borok khaimanai jat, borok hinkhe oro pho phaiya hai si. Je khaimaya jat bo hinkhe oro phainai. Chwng omo hai khainai, omo hai khainai, omo hai khainai. Kintu borok aro thangwi saimaya hai si. Borokni khorang aro kasokya Agartala o. Hinkhe hani bagwi ni ang sanani muchungo tini nirok bai malaiwi face to face, belai khebo khatung kha. Chwng tabokni jorao chini bubagra no loge roni nangnai. Chini mari hinkhe anaros mari. Nini tamo swnai mortoi de hwnkha mortoi. O chini o chwng ma rwlainai. Joto je siniya tongnai rok, bises khe mokol nukthaya rok, bahai rokno chwng kaham khe ma phunuk lainai. Tani hinkhe khum bubar bai o mortoi kisa solai solai omo hai rok wngo. Hinkhe naiphuru kaham khe nailaiwi botorokno bo ma nailainai. Chwng bubagrano phan rok khe si bubagra bo phan rak khe si teibo Delhi o thangwi khorang kotor khe saraknai. Chwng boni loge tongo. Hinkhe se bobo ani loge Tiprasa am jonota, gorib Tiprasa ani loge tongbaio. Aswk kwbang ang borokno yakamaya hi chini bubagra bo khorang towi sarago. Tini chwng uansugwi naidi. Chini bubagra chwngno hajakmani bagwi boni chabaya nungbaya tongphano hapung hathai guriwi kami kami joto jagao no phaiwi kaisa no kok sao thansa. Chwng Tiprasa thansa mangnai, chini odhikar no chwng fight khaiwi adai khai mananai. O fight, o choba, bo bui bai koklainai, bulainai, toklainai haiya. Chwng vote rwlainai, santi bai bai thangwi line o bachawi borokno chwng ma mechenai. Je tabo ADC dokhol korbo, dokhol korbo hi hwnai rok. Suja kok sakha hinkhe borok chini Tiprasa ni jaga no nani muchuk tongo. Tini oro jaga Satrai, Satrai colony, nini TRPC colony, Thelakong amchai, chini pura Kila amchai. O jaga no borok dokhol khaini muchuk tongo. Hinkhe twlwk twlwk borok policy swnanani nai tongo. Je o hano borok kobja khainani bagwi. Karon Bangladesh ni tini phaio khwna kagoj manai. Kagoj ma hinkhe bono ulo khe MLA wngnai, montri wngnai, nini officer wng phainai, BSF wng phainai, thung borok wngnai. Hinkhe ba chini odhikar ba borok ba thangsinai ni ble kendro sorkar je chwngno rang rohormani, o Bangladesh ni phainai rok si thung chai pai bile ha. Hinkhe chini oro sok phailiya. 100 taka Delhi ni rang sok phaikha hinkhe chwngno matro 2 taka rohor chini ADC amchaio. 100 taka o 2 taka hai si. Tini aswk rang kwbangma 98 rupees, 98 taka thung. Ayang phatar hani phainai rokni bagwi bo ma bakha hinkhe ba. Chwng ma borok mansinai ba. Hani bagwi chini bubagra sao chwngno economic right, chini rang puisa, odhikar, rajnoitik odhikar chwng mani nangnai, aske si chini oro lama swnamnai, nini twi ni bebosta khainai. BJP tabok state o dokhol khai tongo. Borok tini o lama khainai khe khaima ble. Twi ni bebosta khainai khe khaima ble. Borokni yago si thung ni rang, mukhyamantri ni oro si. Chini oro rang kwrwi. Hinkhe borok aswk mane chini Tiprasa no hinkhe khaini muchungya. Chief Minister, Minister achuk lai borok chini amchaio hinkhe phai bo nai phiya kwrwi khaiya. Tini chwng o jinis ta ma buchinai, ma salainai, je chini yaphao khomta tongkha hinkhe chwng Satrai colony o chwng lama khai manai, twi ni bebosta khai manai, chini school kaham khai manai, chwng Thelakong hospital no teibo kaham khe khaiwi na manai. Chwng tabok rega tangwi bo rega bill maya. Onek somoio nono bura buri bata tanai hin sajaknai. Chwng bura buri bata bo pairwi maya hai si, je borok 60 bosor hinkhe maya. Je 60 bosor kaya rok borokni loge tongnai rok hinkhe bango. Omo hai kwbangma gotona tongo. Hinkhe chwng botorok no bo kaham khe nailaiwi tabok chini VC election bo wngnai. VC election wngphro hinkhe chwng kaham khe botorok no naiwi jotono rwlainai hai se. Hinkhe aswk kok kwbang saliya, nirok bai tini malai belai khe khatung kha. Phainai 12 tarik nini mortai symbol rwwi chwng kwplai khaibai jadi. Nirok ano kwplai khai kha hinkhe chini bubagrani phan barinai, bubagrani phan bari kha hinkhe chini je somoisa tongmani o amchai rok khai thai chwng khai manai. Hinkhe aswk wngthung joto. Election chongmari wngmani thangwi tongo. Omoni bagwino chwng tini Arjun kamini.